Со еза хӀума айар оцу спорте дехьавелар 18 шо долуш. 18 шо кхаьчча, иза мелла тӀаьхьо дара, масала, цу спортехь цхьа кхиамаш баха. Цул хьалха вай юьртахь массеран а ярташкахь ма-хиллара, массеран а вольная борьба, и цхьа секци йоцург кхин вай ярташкахь кхуьллуш кхин секци яцара, 18 шо кхаччалц иштта со оцу секцехь вара. Цигара иштта цхьа Дала цхьа рицкъ нисдина, цхьа штанга ойуш, цхьа вай юьртара иштта нахаца со цхьана соревнованешка вахана. Цигахь иштта и вевзина цо, иштта хьо массо а хӀума чӀогӀа дика дара хьан, хьо дика спортсмен хилла, штанге сехьа вала везара аьлла. Тхойшинна къамел хиллачул тӀаьхьа сехьа дехьавелла со еза хӀума ойуш цу вид спорте. ТӀаккха со дӀакхаьчча бухахь долу бераш вай махкара баккхий шайн толамаш а болуш, шайн цхьацца титулаш а йолуш, мастер спорта, кандидат мастера спорта, иштта бераш дара со дӀаволавелла. Дуккха къахьега дезаш вара царна тӀаьхьакхиа а, цаьрца дӀанисвала а. ТӀаккха ишколехь доьшуш, Хьалха-Мартан тӀехь 10-гӀа классехь доьшуш а вара со юха. Школера ваьлча, гӀала стадион «Динамо» дӀаваха гена некъ бан безаш вара со юха. ЦӀа ван везаш вара со, тӀаккха цӀа веача, иштта секци лела аьлча, цӀенош кхетар боцуш хьал а дара. ТӀаккха цунна ас суна дагадеанарг хӀун дара хьуна аьлча, цу хенахь иштта нефтяной институте подкурсшка дӀа а язвелла, буьйсанна иштта 7 даьлча, 9 даллалц 2-3 сахьтехь иштта подкурсшка а вуьйш, иштта церачарна бахьана нефтяной подкурсшка лела со иштта зал чу а вуьйда со олий, тӀаккха цӀерачара иштта гӀо-накъостал дора суна. Иштта штанге сехьаваьлла, оцу штангехь цхьацца кхиамаш хилар сан, делахь а цхьа уггар чӀогӀа суна, вай дуккха сан накъосташна ас кхин цхьа чӀогӀа боккха толам баккха беза аьлла хетачу хенахь, иштта цхьа жимма гола лазийна, оцу голо иштта ма-хетта кхин дӀа ца вахийтара со. 23, 24 шо хан йолуш, хӀокху еза хӀума ойуш, хӀокху вид спорта эр ду-кх вайшинна, цигахь уггара штанга айо хан йолчу хенахь сан иза йита йизара. Но со и юьтуш уже мастер спорта международного класса вара, чемпион СССР ваьллера среди юниоров. ТӀаккха иза кӀезиг дара, суна чохь дукха лаам биснера, суна толамаш баха лууш бисина лаам бара, делахь а ас дукха сов тӀех къахьегарна, ас и къахьоьгуш суна дукха ма е, кӀезиг е езаш, и тренировкаш дукха е езаш, со юкъаозо саг ца хиларна, аса со хенал хьалха спортехь, можно сказать, иштта инвалид вира-кх со. ТӀаккха вай ма хаъара вай цӀахь долу хьал, дахар, вай махкахь хилла хӀуманаш. 2004-чу шарахь иштта махках ваьлла вай мухӀажарш арабовлуш со, сайн доьзал царна иштта Австри кхечира. Австри кхаьчча, Австрехь цхьа жима хан яьккхина, юха цхьа тренер болх бинера ас цӀахь, иштта цхьацца хӀуманаш лелийнера вай. Юха суна кхузахь цхьа мукъа хан иштта са йолуш, делахь иштта секцеш муха ю техьа кхузахь аьлла, иштта спортзал еха волавелира со. ТӀаккха дӀай-схьай цхьана спортзал чу вахча, иштта царна цхьа муха эр ду хӀинца, тӀе ца лоцуш, барт гӀуллакх ца хилар сан оцу чохь заниматься дар, кхечанхьа вахара цигахь а. ТӀаккха и хилларг хӀун дара хьуна аьлча, и со ца вовзар, сан хьалхалера, и сан спортивный ахо, и сайн ца довзарна, иштта зал чуьра, иштта цара тӀе ца лоцуш дӀаваха везаш хилар со. ТӀаккха хӀокху жима бераш санна вахча хӀокхарна, иштта кхарна хьалха, иштта йоӀаржа хӀуттий хӀума дац. Вай кхин дика спортзал карор ю вайна олий, дӀавоьдура со. Бакъдолуш, дика спортзал карийра суна. Цара сразу ши-кхо де далале соьца цхьа контракт язйира, и контракт а язйина, со Венехь, Австрехь, оцу секци юха хенан воккха валахь, иштта спортехь муха ду, 35 шо кхаьччул тӀаьхьа, хӀокху штангехь, иштта ветеранаш олу царах, иштта спортехь хилла. спорт йитина болу нах 35 шо кхаьччул тӀаьхьа царна юкъехь чемпионат мира а хуьлу, Европы а хуьлу, Олимпийские играш хуьлу, иштта дуккха массо а агӀор дуьнен чохь и еза хӀума а яра, и схьа боьрша нехан вид спорта йолу дела, цунна иштта и даже оцу 35 шо кхаьччул тӀаьхьа оцу ветеранашна юкъехь и соревнованеш кхузахь, хӀокху Австрехь церан цхьа ларам болуш, ялх-ворхӀ клуб хӀокху Вена чохь, уьш шайга и дукхахдерш ветеранаш буй техьа аьлла. ТӀаккха со ши шо далале, цхьа шо ах шо долуш Европе вигара со, Европехь шолгӀа меттиг яьккхира ас. Иза Верона, Хоншайн олуш ю хӀара гӀала, хӀинца тӀаьххьара ас толам баьккхина гӀала яра иза. 2006-чу шарахь май баттахь аса цигахь шолгӀа меттиг яьккхира Европехь. ТӀаккха 2006-чу шарахь сентябрь баттахь Францехь, Бордо олуш гӀала ю, цигахь чемпионат мира яра, кечам бинера ас, цундела Европехь шолгӀа меттиг яьккхинехь, оцу Бордо, оцу Францехь аса дуьненан юкъара чемпионатехь, чемпионат мира эр ду вай цунна, иштта оццехь хьалхара меттиг яьккхира ас. ТӀаккха хӀокху бохурчу къомо кхуза наха чӀогӀа хазахетарца тӀелецара иза. ТӀаккха оцу толам сайна чӀогӀа безарна, цхьаьнгге ца хоуьйтуш дӀалачкъийна, ас сайн дӀавоьдуш кечдина кхо тӀоьрмаг бара, оцу кхаа тӀоьрмагах цхьа тӀоьрмаг оцу соревнованеш чу хьуш тӀоьрмаг бу, оцу чохь суна цигахь мел оьшург долу хӀума оцу чохь дара сан. Ас оцу чу дӀахьарча а йина, дӀайиллина нохчийн Ичкерин байракх яра. ТӀаккха и байракх сан Дала суна аьтто а белла, и хьалхара меттиг яьккхича, церан соревнованеш дӀахьуш болчеран, бухарчеран, и цхьа церан низам духу лууш а вацара со. ХӀунда аьлча оцу спортехь шен цхьа низам ду, со тахана австрийский командехь толам баьккхича, церан гимн ю, церан байракх хьалаайар ду. Но сан бакъо яра, со австрийский вахархо хилла ца Ӏаш, со сайн нохчийн къоман Ичкерин вахархо а волуш, сайн Ичкерин паспорт а долуш, как гражданин Ичкерии, сан бакъо яра и байракх сайца хилийта, и байракх дӀагайта. ТӀаккха ас и цигахь хаьттича, соьга элира, хьо, хьан и бакъо ю хьуна аьлла дуй, оцу чохь ас со вистхилчаьрга. Цундела хӀокху меттехь и толам баьккхича, аса церан низам доха ца деш, и даьллачул тӀаьхьа и байракх хьалаайра, оцу зал чохь чӀогӀа хазахетарца тӀе а лецара иза. Is Ruslan Achev from Austria. Даже суна уллехь лаьттачара хьа а лоцуш, байракх тӀехь гӀо а деш дуй, и байракх хӀун байракх ю царна хууш хилар, иза билгалделира суна оцу чохь и байракх маьрша Ичкерин пачхьалкхан байракх хилар. Спорта заниматься деш волчунна массарна эр ду-кх вай. И лаам хила безаш бу-кх шен къоман, шен пачхьалкхан, шен махкан. Деза дера-кх соьга хаттар дина цига тӀе а веана, маситтаммо гӀазкхаша элира соьга: иштта хьо хьайн махкан цӀа вахар, иштта цӀахь дала деза. Царна со Австрин байракх бухахь хилча, иштта махках хаьдда висина, иштта бен ца хеташ вуй те аьлла, и сайна хаттар дича, сан кийрахь даьлланиг, сан дагахь даьлланиг, мохк безара, цул доккха хӀума доцуш, шен заманахь сайн дахар сайниг кхоийна ца Ӏаш, кхоа ца деш лелла ву со. Ӏовжал ца хиларна кхаьчча вай шайга дукхавеш кхуза. Делахь а дахар мохк чӀогӀа безарна кхоош лелла дац, мохк чӀогӀа беза. Безаш бу, Дала мукъалахь, и беза, сайн махка со юхадоьрзур ву, со сан махкара арабевллаш юхадоьрзур ду, Дала мукъалахь, и мохк вай бу, вай дайша къийсам латтийна оцу махка тӀехь. ТӀаккха и мохк ца безаш арабевлла дац, я оцу махка юха а довлур дац, дахар кхечанхьа дӀанисдур ду аьлла даьхкина дац вай. Спорт тахана иза самовыражение эр ду-кх вай, хьо хьайн цхьа толам, хьайга цхьаъ далур дуй, хьайн цхьа, муха эр дуй, цхьа хьайн кийрара хьо реза вацар, хьо резаниг, хьайн ницкъ дӀагайтар, хьайн къоман ахо дӀагайтар. И ю оцу спортехь уггар чӀогӀа коьртаг. Уггар хьалха хьо тӀеваьлларг хӀора шен цхьа къоман представитель, шен къоман цхьана къомах ву иза. Иштта кхузахь цхьацца берашна заниматься деш долу вай цӀера махках арабовла хьабаьхкина кегийчарна, баккхийчарна берашна спортехь гӀо-накъосталла до ас. ХӀокху чуьра вай бераш цхьацца шай цхьацца кхиамаш болуш, цхьацца шай спортехь хӀинца дӀалелаш бу хӀорш. Делахь а, со санна меца бац уьш. Со меца вара, меца вара суна чӀогӀа лаьара цхьана заманахь иштта и вай долу хӀума ду, вай нохчалла, вай доьналла, вай оцу спортехь выразить даккха вай аьтто боцу дела. И соьца дисна, хӀорш шайн спорт дешарца массо а агӀо кхузахь дукха кхеран агӀонаш. Вай я спортехь велахь, я дешар дацара, я дешарехь велахь, спорт дацара. Кхой кхера и дешар, спорт ший цхьаьна нисделла ду, цундела кхера кхиамаш ладоьгӀур ду-кх вай хӀорш хӀинца кегий бу. И штангахь ву со, штангахь лелаш ву со. 6-7 шо долуш волавеллера. Дуьххьал со вес йоцуш Ӏамийнера ас Дечкицани, тӀаккха сан 10 шо долуш вес тӀе а йиллина дукха ойуш вара со тӀаккха. Эцу хенахь хӀинца чӀогӀа вацара со, эца даьхна слабый долуш. ТӀаккха сан дас сан къийсамаш а со вигна Фюзендорфехь дари. Суна дуьхьал вегги. Дукха айара, дукха тренировка йора ас, цхьаьна постоянно дукха тренировка чӀогӀа хилийта. ХӀинца Австрехь уггар чӀогӀа ву со сайн хенара. ХӀинца рекордаш а хӀоттийна ас эццахь, дукха Австрера совгӀаташ суна делла ду. Дукха шайш Австрера ю иш я сайн клубера. Со иш дукха йолуш суна хаа ца хаьа, и ва сан новинаш тенга йилла еза. Сан уггар хазнаш бен эца кхин юьлуш яц ас. Сан ваша а вара соьца жима волуш, соьца тренировкаш еш. ТӀаккха и ӀаддаьӀина боксехь тренировкаш еш вай. Чемпион Австрии велара и дукха. ХӀара ас 4 шо хьалха дуьххьара меттиг чемпион Австрия яьккхина ас. И сан хьалха йолу Verein яьккхина Post SV царна. Mann, komm, komm! Hopp! Дуьххьара яьккхина, кхин суна чӀогӀа дика хета суна хӀара. Цундела ас эццахь шайла сайн медалаш чу йиллина. Сан кхин а ю медалаш, эццахь кхин меттиг йолчу ас ваша чу йиллина. Ас контракт язйина цхьа спорторганизаци, Вюст ю цуьнан цӀе, сан хьалха спорторганизаци, Post SV яра сан, хӀинца эццахь ас контракт язйина, цара суна къийсамашкахь дӀаваха, хьаваха ахча а ло суна цара. ХӀинца сан кхиамаш хӀокху вай махкара арахь, хӀокху Австрехь волуш, аса бина болу кхиамаш, доьазза дуьненан юкъара, цунах чемпионат мира олу, доьазза мир яьккхина ас. И мичахь хилла, дуьххьара Францехь Бордохь яьккхина ас, шолгӀа Кипрехь яьккхина ас, Грецехь. Komm, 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 komm! Jawohl! Steh, steh! Super, weg damit! КхозлагӀа Италехь, Туринехь яьккхина ас. Era ancora per la versione X6 figlio della Sai. ЙоалгӀа хӀинца Ханшайн хӀокху Германехь яьккхина ас. ТӀаккха Европехь шозза толам баьккхина ас, цхьаъ оцу Германехь баьккхина, шолгӀаниг Чехехь баьккхина. ТӀаккха цкъа шолгӀа меттиг яьккхина ас Европехь. Иза Турцехь яьккхина ас. ШолгӀа меттиг цкъа яьккхина ас, Германехь яьккхина ас. И шолгӀа меттиг хуьлу иза тӀаккха. ТӀаккха юха Лигняно олуш Италехь, Европа играшкахь, цигахь шолгӀа меттиг яьккхина ас, юха Венехь, дуьненан юккъера иштта Европера играш ду, уьш играш, уьш как чемпионат Европы ларалуш, цигахь шолгӀа меттиг яьккхина ас. Вуьшта чемпион Австрии, 7-12, иштта 7-12 иштта толам баьккхина хир бу ас. ХӀара 2011-чу шарахь елла хӀокхара кхунах, Оскар олу кхунах, шарахь дукха толамаш баьхна болу спортсменан иштта луш ю кхеран хӀора шарахь, и къийсамехь кхеран масийтта бӀе саг, 60 сагана юккъехь цуьнан толамаш бахаре хьаьжжина тӀаккха цара оцу шарахь иштта билгалвоккху цара. ХӀара медаль аса Европехь, Туркойн махкахь яьккхина медаль ю хӀара, шолгӀа меттиг яьккхира ас кхузахь. ХӀара хӀинца тӀаьххьара вай Германехь яьккхина 2016-чу шарахь, хӀокху деношкахь яьккхина медаль ю хӀара. ХӀара Чехиландехь хьалхара меттиг яьккхина Европа, чемпионат Европехь цара дина совгӀат ду, чехаш Вахуми олуш цхьа гӀала яра. ХӀара церан гӀалахь даьккхина совгӀат ду хӀара. ТӀаккха хӀара уггар дуьххьара яьккхина хӀара кхарах суна хӀара сийлахь, хӀунда аьлча, хӀара оцу Германехь дуьххьара дуьненан юкъера Европа чемпионат со юкъакхаьчча, цигахь шолгӀа меттиг яьккхина медаль ю хӀара аса. Чемпионат Австрии йолуш, иштта Австрехь чемпион мосазза волу иштта медалаш лора цара. ХӀара кху шарахь и чемпионат Австрии йолуш елла хӀокху шарахь, 2016-чу шарахь елла ю хӀара. ХӀорш Лигняно олуш оцу гӀалахь аса рывке толам баьккхира аса, хӀара рывок еш хьалхара меттиг яьккхина цуьнан золотой ю, вуьшта шолгӀа меттиг яьккхинера аса вукху толчок волчуьнга. Суна уггар кхарах цхьа совгӀаташ ю, кхара цхьа хӀума билгалдаьлла ю, хӀума цхьа совгӀат дуй. ХӀара совгӀат суна кхера хӀинца президент Федерации тяжёлой атлетики ду вайшимма. Цо дина совгӀат ду хӀара. ХӀара совгӀат цо суна дочу хенахь, цо дӀакхайкхинарг хӀун дара хьуна аьлча, хӀара санна долу сахьт лелош Австрехь, иштта фамили, цӀе а яьккхина, хӀара воцург кхин саг хир вац хӀара санна сахьт долуш, хӀара единственном экземпляре ду хӀара аьлла, хӀара сахьт ду совгӀатана делла. ТӀаккха хӀара хӀокху чохь дуьненан юкъара федераци штанги тяжёлой атлетики ду, цунна иштта эмблема а ю. Кхин шолгӀа хӀара санна долу сахьт дац элира цара. Иза тӀаккха хӀара 2011-чу шарахь иштта хӀокхеран шаран спортсмен года олу цара. Уггар дика спортсмен ву аьлла цара. Иштта цунна делла бу суна хӀара сахьт. ХӀинца соьца тахана оцу соревнованешкахь дакъа лоцуш бара Канадера, Словакера, Венгрера, Германера, тӀаккха Россияра, иштта кхечанхьара. И хӀора цига хьавеана волу саг шен махкахьа уггар гӀолиниг, уггар тоьллиг бен веана вац, хӀунда аьлча иза дуьненан юкъера чемпионате вогӀуш хилча уггар гӀолиниг ваийта. Цундела уьш шайн махкахь уггар тоьлуш берш бу оцу соревнованешкахьа дакъа лоцу берш. Уьш вовшен дуьненан юкъера тӀаккха цигахь церан къовсам хуьлу. Оцу къовсамехьа билгалвоккху юха дуьненан юкъера чемпион. Иштта Европелахь Европа, Азиялахь Ази, тӀаккха панамериканский, дуьнен чохьа вай кхузахь чемпионат Европа хилча, дуьнен чохь азиатский хуьлу, тӀаккха панамериканский хуьлу, юха Европа хуьлу. И цигахь мел верг юха чемпионат мирахь юха хьагуллуш бу уьш, уггар гӀолинаш, уггар чӀогӀанаш. ХӀара кинчка Gewichtheben in Österreich аьлла хӀара, Австрера штангисташах лаьцна цӀера бӀешерашкара истори киншка йора, кхуьнан хӀокхеран и спорт, и штанга хӀокхеран махкахь, цуьнца мел долу, оцу бӀешераш юккъехь мел хилларг хӀокху книги тӀедалош, хӀара сан доттагӀчо яздина йора. ХӀинца иза кхеран федерацин президент волуш ву хӀара, и книга цунна иштта ша шен тӀе куьг таӀош елла а ю цо. ХӀинца, масала, хӀокху книги тӀе Нохчийчуьра хьавеана мухӀажар эр ду-кх вай, хӀинца истори, шайн спорт истори юкъехь, иштта вай фамили, вай цӀе, иштта вай Австрина пайдехьа, иштта дуьненан юкъе цхьацца соревнованешкахь вай дакъа лаьцна, цигахь толамаш баьхна аьлла, и кху тӀехь хьехийна ду-кх кху тӀехь. Вай истори, Австрин истори юкъе вай дакъа лацар кхарна билгалдаьккхина кху киншка тӀехь. ХӀара на грудь хьаоьцуш, иштта когаш сатта а ца беш, хьаэца езаш ю, тӀаккха иштта юха кхунах, и толкать ца еш, жима езаш ю кхунах, иштта когаш жима гӀо а деш, жима езаш ю кхунах. ХӀара 110 кило. Кхузахь соревнованеш кечам беш, кечвелла, хьо дӀавахара цхьа жималлехь санна а доцуш, цхьанхьара гола лаза йолу, кхин лаза йолу. Цундела хьо соревнованешкахь дуккха а паденеш йолу. Тренировкахь йоккха результат ю, а цигахь результат охьайолу. А хӀинца тӀаьххьара ас подготовка еш, чӀогӀа голаш луш. Оцу голаш тренировка ца йойтуш, кӀезиг тренировкаш еш, и гола кхоош иштта вахана вара. Вуьшта хӀокху шарахь сан по плану дуккха а айа, сан дуккха а айа лур йолуш кечам беш а вара, но и голаш луш, Дала мукъалахь, юха шарахь иштта Олимпийские игры среди ветеранов. Цига гӀур ву вац ца хаьа, но чемпионат Европы ас заявка йолуш ву, Дала мукъалахь, юха шарахь цига выступить дийр ду. Дехьа зал чохь хьайн особенно яккхий упражненеш, яккхий весаш лелош хьайн тренировка. Тренировка йина ваьлча, кху чохь хьа а вахара, кху чохь ша йолу хьуна голаш, куьйгаш, тӀаккха охьавижна, муссо а цхьацца хьан мускулаш чӀагӀйина ца Ӏаш, хьан чӀагӀъеш связкаш а ю. ТӀаккха цундела и подтягиваться деш, хьан тренировкехь чучча даьӀахкаш чуьра хьайогӀуш. Делахь, цхьана соревнованешкахь толам баккха дукха-дукха хьацар охьамненина Алмас. Хьацарш даха дезаш ву хьайн цхьана хӀуманна тӀехь. Толам баккха лууш велахь, и дешар а, спорт а, цунна разница яц, къахьегам буй, къахьегамо ахь собар дича хьуна тӀаккха аьтто хуьлу, тӀаккха труд, терпение, талант эр ду-кх вай. ТӀаккха толам ахь къахьегча, собар деш, къахьегамо бен толам луш бац. Шорта хьацар Ӏема дезаш, шорта ойла е езаш, шорта сагатта дезаш. ТӀаккха массо а вовшахтоьхча, цунах тӀаккха Делан доӀанца, Делан лаамца толам бехча, толам хуьлу цунах.